Экспертон къамисы уӕнгтӕ абон хатдзӕгтӕ скодтой национ тематикӕимӕ арӕзт равдыст-конкурсӕн. Равдысты экспонаттӕн аргъ кодтой дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ӕвдисӕг ӕмӕ Нарты кадджыты сюжеттыл конд куыстытӕ. Конд та уыдысты нывгӕнынады ӕмӕ хъӕдӕй арӕзт скульптурӕты хуызы. Сӕйраг домӕн уыд национ тематикӕ дзы ирдӕй равдисын. Эксперттӕ республикӕйы хъуыстгонд нывгӕнджытӕ саргъ кодтой нӕуӕдз куыстӕн. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй конкурс равдысты архайын бирӕты бафӕндыд. Йӕ аразджытӕ та сӕ размӕ ӕвӕрдтой хӕс ирон адӕмы цардыуаг равдисын, ӕрбацӕуджыты национ фольклоримӕ базонгӕ кӕнын. Равзӕрстой дзы ӕхсӕз хуыздӕр куысты. Алы номинацийы дӕр фӕйнӕ ӕртӕ. Сӕ авторты сын схорзӕхджын кодтой лӕвӕрттӕй, радтой сын ӕхцайы премитӕ. Кӕстӕр фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ нӕ сабитӕн дӕр, цӕмӕй сӕ миддуне, сӕ миддунейы ирондзинад уа ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕм ӕмӕ нӕ фыдӕлты нӕ рагон эпос чи у, нӕ нӕртон эпос, уыдонмӕ се ргом куыд раздахой, уӕд сӕм уыдзӕн ирондзинад. Ӕмӕ куы бамбарой, цы диссаджы рагфыдӕлтӕ нын уыди, уӕд сӕхи дӕр хуыздӕр дардзысты ӕмӕ сӕ цард дӕр хуыздӕр ацӕудзӕнис. Стӕй ӕнӕуи сӕ культурӕйы сӕ культурӕ дӕр ӕмӕ сӕ дунембарынад дӕр фӕхуыздӕр уыдзысты уӕд.